Onyancha. Biamono umurikeito Vincent Onyancha ase oroboti ururekanwe karbono tokurengora yabene gochiase amate ijanya gusira togotikana nayo nigo omoroki wayomo ase rieta Robert Mumanyi uyobetega kumurekerwa buri tkurigoro ryengeta ni Ndizi TV ase okuremerwa kibesa cyo kwegenderera n'amasomaye magega yo gukora amatemwa manene class ya 5 na 3 gose KCP bono nigo abwate kyakogokera neye magega yo muchumbe bwebunge ya bumachoge chache Alpha Miruka koigwa ikerero kiaya nawe sokia asa mukonyire asomwano yabaga wikirana ase skuri abamura ya Nyambaria nigateona nigara chikobeko mokia kwene kyabuna nachikokonya amate yaye kerobona bose ase amatukari bosyo muri keito Frida Kerubo na manke Magega yegetaseni kia Ndizi TV kumulikira omwana Robert Mumanyi oyoganetie obokonyi eliogoso ase skuru yabamura ya Nyambaria wananigo anyolire obokonyi ase omobunge obomachoge chache Alpha Miruka ainekirebuna omwana yongo genderale konyora chisemi usangana mamu mwabo nigo airanirie mbiamono ase obokonyi anyora Ngwa kambiamono singing tonaralira kabaka kwa manene umwisimu itarifa achire kongo yali omwana amongirire school na ira nilio manene mbiamono agendere kondwanira nanda ambuyera kero mwana nakore school na ncengina nili mbiamono umwisimu ito nanda agendere wakonya abandi naba chandike tubunanche umwisimu wabansirira mona ababisaba abantu mera baza bangalire shopping yo mwana nande ne school fees ngutiare ko ngankanira mwana egera kora masoma aye nera chokwe konya matukali mutu Chinga kechio oboigo nigo omorokia oyo agokeire obokonyobo ase aikirana ase eskuru ya Nyambaria Rieta Robert Mumanyi osoro kuira nelingambia singicho kuira nande school kuira nelio mheshimiwa Alpha so onkonyi Korua ase abisi ya CDF nigo bairira muna banyorete oroboti romwano yo ase babolia onde bwensi oleno kulemerwa gwesokia eliogokonyeka Igonde mu secretary of CDF otuanyorete ujumbe kurua ase Ndizi TV igoro yo omwana oyo igamuna aeteta amatem korende tachi konyora muntu okumukonya banye nabo konyembara ikiripoti ase chioffice lakini wetera enjira tuanyorete report yega mweshimiwa akanyora ujumbe yega ototoma toenda tuyo mwana oyo yega akaru shopping nande nko muira tole school asome elindaje kokonya enka yabo abandi bali baroba bwate mechando bune yega tibakwebisa abeta keire baruka service bakwana egere imanyikane anya bakonyi boro na libagokonya Boigonigo airira obokonyi omobunge abagakorwa gochia ase omorokia oyo umweshibiwa okorire shopping naende nko mwakanirare fees na gochimotua na mosira sakunyara biamon Nigo boigo arua obosemi na boigo gosegeta omwana Robert eliogokonyeka ase amatuko abosio nigo aenekibuna Alpha nale no kugania ase ogosira aborokia elinde kwegendereria kono nche egento ndatebi omwana oyo iga Robert Osoro bakugende school tigagenda akoromokia kegimo elinda ache na machibu amaya amokonye era chokokonya abandi sama tukali mutu ekiera omwana muno oyo igana abandi na bwabarayi bamambi omweshimiwa nerwete kokonya abana banga muna abaiga ekero basinyiru na ekero babairange ko rwebiriro byabo chiasare Bona nigo omoroki gwa Robert ale ase skuru ya bamura ya Nyambaria ase alire eira kobeka omokia eliogo ikerania endoto yaye promise yani kwenda ndi mentomo kimano na nchi ka ngotwara besane abongo konya abandi Frida Kerubo Ndizi TV